Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Дала декъал бойла вай АллахӀ Делан герга боьдуш, вай хӀокху дуьнен чу беш болу некъ. Дала декъал бойла вай маршонца, паргӀатонца, хӀокху дуьненахь ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша хилийта. АллахӀ Делан дуьхьа хьоьгуш долу къа, цу тӀехь беш болу некъ, дуьненан, эхартан Делан дуьхьа долуш, Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Тахана дукха чӀогӀа деза де ду вайн, дукха чӀогӀа хаза кхаъ бу вайн. ХӀокху дуьнен чохь дуй, хӀокху дийне сатуьйсуш дукха, хӀокху диъ бӀешар чохь даккхий инзаре хӀумнаш га а гуш, баккхий тӀемаш дуй. ТӀаккха эцу боьхачу импери, Россия империца ладоьгӀна дуй, латта а летташ дуй, хийла дика кӀант Далла дуьхьал дуй, шайн синош дӀа а луш, хӀокху дийне са а туьйсуш, хӀокху дуьненна вай къобалдайта, хӀокху дуьненна вай маршо, вай нохчийн къам хилар, вай нохчийн пачхьалкх дуй, иза кхайкхам беш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, иза хӀокху дуьненахь къобалъяйта гӀерташ, иштта тӀаьхьалонан, вай тӀаьхьалонан, хӀокху дуьнен чохь дахар мел ду, вай хьалакхуьуш болу вай тӀаьхьалонан и маршо дуй, дӀа а кховдийна, пачхьалкх йолуш, къам долуш, тӀаккха вай АллахӀ Дела цхьаъ веш, вай Делан элча, Делера салам бакъ веш, веш бусулба хилар, веш нохчийн къам хилар, хӀокху дуьнен чохь мел долу адам санна бакъо а йолуш дуй, тӀаккха веш пачхьалкх йолуш, хӀокху дуьнен юкъера бакъонаш юкъахь долуш, хӀокху дуьнен юкъера гергарлонаш, посольствош, консульствош, и мел йолу дуй, бакъонаш чӀагӀдина а долуш дуй, вай къам дӀахӀиттийта гӀерташ, дукха дика кӀентий, хӀокху диъ бӀешар юкъахь вай Далла дуьхьал дӀа а оьхуш, иштта хьабеана некъ бора. Тахана АллахӀ Делан къинхетамца, и тахана, и Делан къинхетам тӀе а боьссина, эцу Украинехь дуй. Цигахь и признание, иза рассмотреть дина. Цигахь болу депутаташ Верховной Радера украинцаша, и вай хьал ду чӀогӀа девзаш, вай истори евзаш, вай нохчашца долу гергарло, вайца болу ларам, вай долу вашалла шайна гергарло дезар и хӀокху дуьненна дӀа а гойтуш, цигахь и голосование, вай нохчийн къам, вай нохчийн пачхьалкх, и признание, и оккупаци хилар, эцу тӀехь геноцид хилар, гӀазкхи Россия империн злано йинарг, ешверг, латтошверг, церан и куьйгалхой, тӀаккха и царна тӀаьхьахӀиттина, и зулам деш болу эскархой, уьш преступникаш хилар, и кхайкхам беш, постановление принять деш, къобал хилла, 287 депутат церан Украине, цара проголосовать деш, тӀаккха воздержался, тӀаккха цу тӀехь реза воцуш дуй, цхьа а воцуш, ду чӀогӀа дика, иштта АллахӀ Делан къинхетам чекхъяла. Цундела аса даггара вай нохчийн къам, вай тӀаьхьало, вай хьалакхуьуш берш, хӀара де девзаш берш, хӀара некъ бевзаш берш, хӀара хӀун ду хууш берш, хӀокху тӀехь дуй тахана къахьоьгуш, баккъал вай тӀаьхьалонан, хӀокху дуьне дахар мел ду, Делан некъаца долуш дуй. АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча бакъ веш, Делера салам-маршалла хуьлда, бусулба долуш нохчийн къам и лардан, вайн пачхьалкх оьший а хууш хӀокху дуьнен чохь. Веш эцу пачхьалкхийн бух хӀокху дуьнен чохь дуй, къобалдина, хӀокху дуьненан мел йолу организацеш, хӀокху дуьнен юкъера ООН юкъахь признать деш, хӀокху дуьненан мел йолу пачхьалкхаш дуй, признать дина, къобалдина, массанхьа посольствош йолуш, консульствош йолуш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери паспорташ долуш, вай пачхьалкх хилар, вай маьрша нохчийн къам хилар, иза хӀокху дуьненна дуй дӀа а гойтуш, иштта Дала мукъ лахь и некъ долуш хӀокху диъ бӀешар чохь хьабохуш некъ бора. ИншааллахӀ, АллахӀ Делан гӀонца, Дала мукъ лахь, тахана вайн и серло, АллахӀ Делан гӀонца Украинехь дуй, и къобалдеш, иштта чекхдаьлла вай, кхин дӀа йоккха заман, Дала мукъ лахь дуй. Важа йолу пачхьалкхаш, хӀокху дуьненахь мел йолу пачхьалкхаш дуй, беш болх болуш, церан къобал еш, хӀокху дуьненахь АллахӀ Делан къинхетамца вайн нохчийн къам маьрша яьлла, вешан пачхьалкх къобалйина, нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх, хӀокху дуьнен юкъера байракхаш юкъе дӀатоьхна, хӀокху дуьне дахар мел ду, Дала мукъ лахь вай тӀаьхьалонан дӀакховдо некъ долуш, АллахӀ Дала чекхдолу Дала аьтто бойла вай дан. Цундела тахана вай лелош дерг, вай тахана хӀокху дуьнен чохь дуй хьоьгуш долу къа вай Далла дуьхьал дӀа а оьхуш, са а туьйсуш, и уггар яхь йолу дика долу, дика болу кӀентий дуй. шайн синош дӀалуш, хӀокху денна са а туьйсуш дуй, хьадеана де ду хӀара. Цундела вай нохчийн къоме дуй, таханлера хӀара де, хӀара тахана 18 октября 2022, 2022 шо ду хӀара дуй, 18 октябрь дуй. Иза 12:40 дуй. Иза сахьт дан 20 минот йолуш хенахь голосование хилла Украинехь. Эцу голосованица, Дала мукъ лахь, и исторически хӀокху дуьнен чохь вай къоман и событие дуй, свершиться еш, и къобалдеш, и вай чекхдела. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь баккъал даггара цӀена а долуш, даггара веш нохчийн къам, бусалба дин, АллахӀ Делан некъ, Дела цхьаъ веш, Делан элча бакъ веш, Деле салам-маршалла хилар ду. ХӀокху дуьнен чохь вовшийн барт болуш, и нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонца а долуш, чекхдовла Дала аьтто бойла вайн. Тахана эцу вай тӀаьхьарло хӀокху дуьненан дахаре мел ду. ХӀара тахана вай хьегна долу къа а, хьоьгуш долу къа а, веш синош дӀа а дира хӀокху некъаца царний. Тахана и довза а дуьйш, хаа а хууш, и сий-ларамца царний, и шайга дӀакховдош йолу маршо, и нохчийн пачхьалкх Ичкери, цуьнан сий-ларам, и ларбан безар, и тӀаьхьарло цуьнан бух, цуьнан орам, цуьнан хӀокху диъ бӀешар чохь дуй. Хийла къонахчо дуй, шайн синош дӀа а луш, хӀокху тӀаьхьара шина тӀам юкъахь дуй, хӀара байракх нохчийн пачхьалкх Ичкери шайн белш, шеднаш беш дуй. Иза чӀагӀъеш дуй, шайн синош дӀа а луш дуй, ларъеш дуй, вай маршо, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери сий-ларамца, шайн синош дуй, дӀадаллалц, и байракх вахь ца йожийча летта дуй, шаьш Делла дӀадовллалц дуй, йожийтур яц бохуш, ларйина, сий дина, шун тӀаьхьарлон хӀара дуьне дахаре мел ду, хӀокху дуьнен чохь корта айбина, нохчийн къам долуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери а йолуш дуй, хӀокху дуьненан дика масал долуш, дуьненан гергарлош долуш, и бух, и дӀакховдо, Дала мукъ лахь дуй, и некъ долуш дуй, хьабохуш некъ бу, АллахӀ Делан дуьхьа, сийлахь волчу АллахӀ Дала цу тӀехь чекхдовла, кхидӀа йоккхуш йолу зама, хӀокху дуьнено къобал дина, хӀокху дуьненан мел йолу пачхьалкхаш дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо признать дина, и къобал йина, хӀокху дуьненахь хӀара вай тахана хьабеана болу некъ, цуьнан сий-ларам хила ма-беззара дуй, иза дӀа а хӀоттийна, ваьш даймахкахь, и нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дӀа а тоьхна, сийлахь волчу АллахӀ Дала хаза зикарца дуй, дуӀанца дуй, бартанца дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца а долуш, вай йоккхуш йолу зама хӀокху дуьнен чохь баккъал Делан дуьхьа дуй, чекхдовла АллахӀ Дала аьтто бойла вайн. Аса юха а тӀаккха декъал доккху шу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъал дойла вай хӀокху дешна денца. ХӀара де, Дала мукъ лахь, историяхь дукха чӀогӀа деза лаьттур ду, хӀара де санна, кхидӀа йолу зама иштта беркате АллахӀ Деле, Дала мукъ лахь, вай доӀа деш ду, вай цу тӀехь дийнахь, буса къахьоьгуш ду, хӀокху дуьненан пачхьалкх, Америка пачхьалкх дуй, церан президенте, церан мел болу хьаькамашка, церан партишка, сенате, парламенте, конгрессе, хӀокху дуьненан юкъера пачхьалкхашка, иштта эцу Украинера вай дӀасадахьийтина, Дала мукъ лахь дуй, эцу независимость вай признать яр, вайна тӀехь цара йина йолу агресси, оккупаци, геноцид признать яр, и шадолу хӀума вай, Дала мукъ лахь, вахьдиллина а ду, кхин а хӀора дийнахь санна дуй, цига дӀадохьуьйтуш, массанхьа а дуй, цу тӀехь хьоьгуш къа а ду, хӀокху дуьнен чу дахаре мел ду, Дала ма, и бакъо вай иза, и бода тахана вайна тӀехӀоттийна болу, эцу боьхой мостагӀаш дуй, Дала мукъ лахь, эцу бакъонца дуй, эцу баккъал Делан дуьхьа долуш дуй, иза вай дуй, и серло дуй, эцу нуранца царна и хӀаллакбеш дӀа а доккхуш, хӀокху дуьненан юкъе эцу серлонца АллахӀ Делан цӀарца, Дала мукъ лахь, вай нохчийн къам дӀа а хӀоттур ду. Аса даггара Дела реза хила, цу тӀехь къа мел хьоьгуш волчунна, къа мел хьегначарна, цу тӀехь дакъа мел лочунна, вай уггар дезаниг вайгахь дерг доӀа ду, АллахӀ Делан карахь ду массо а, вайнаш бахьанаш бен дац, цундела вай жимачо а, воккхачо а, мискачара, массара а АллахӀ Дала гӀийлачун, мискачун, баккъал Делан дуьхьа дуй, къахьоьгуш волчун дуй, жоп луш ма ву, даггара цӀена дог-ойланца царна Деле доӀа дешчун, эцу бакъоне а гӀерташ, и Делан дуьхьа дуй волчун, АллахӀ Дала эцу бакъонца, эцу доӀанца царна Деле а дирзина, АллахӀ Деле гӀо а долуш, Иштта тахана вай ма-хиллара деза совгӀатанца дой, тӀаккха и маршо вай паргӀато а йолуш, и маршо хьакхочуш, АллахӀ Дала ваьш даймохк маршонца, нохчийн пачхьалкх Ичкери байла дӀа а тоьхна, вовшахкхета АллахӀ Дала аьтто бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Дала царна бу. АллахӀ Дала Ӏадика йойла, марша Ӏойла, Дала диканна вовшахтохийла. Аллаху акбар.